kayobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduke cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Ekeonga Chinsa Inye mwanchi umurigereria Getembe TV asenchira yobwekera n'cyangwa wa Catherine Nyaboga kuri studio ya kabere makuwisinera ko nekabuna chibichechi na mari wingi kira chira senchira yobwekera ni karanso ikitokomanye na boyego togoseme gati yari abaka gwateka litkoria rengeri tamba bwasabari ko betwa mangana batwariganiria egati yari ngo chigokomanya. Mubere musacha bwe miaka ya igatu nigo otoka emambieri tkoria rero ensemo ya nyosi mbarabare ne para emenene kuru muchukisi oika omochi okeroka korengana no mochi fugo somo kambusa application ya nyosi asireta poni nigate banya gosira asireta machemiruka nigo arenge omonto orenge bekimo goikira igoro maragoba korenderi tkoria rero nigo atoka gasirete buguma bwaye banyanyimbo kurugeta seniki abosongo gose Kisii ngo bekensemeyo na kurusi mubiro waje guika enkendu chinga kyobotuke bwacha kiwe kumanya bene ekirerete ogosira kwa moga koyo asereta miruka esa malieta mpojo mara ugemo eli assistant chief sasa kwa kabona mambi itia titeke sana saa moja na nyora kwake besi na nyumba 10 ya koroku yali kibiru
ngakero ndeinga omaje Rafael omaje oyole kasi ni yayi iko bachire kuboka banyoni ndiga kwetale para aiga keroka Kisii keroka highway nai corona nyora omaje na ba kwetale iresi ono narona kera nanje chief according to the protocol kera kera chief narona kera nanda osia na kera kega station hiyo aisanje namwakera authorize abasikali baje officers baje kera baje to control the situation mpaka DCI bajire ono mubiri bakoiri bairire KTH no banyoirire utire kugaju for further investigation asa mletene badisode chumiruka oyo twanyorre bono mambia osirete ne kasini yane tutwabe no gukumyo konne because marago bambia yarenge kabisa nakambite n'abantu nakorera abante kasa moja one gintu kiagera osira ntramanya kintu arore serikali yaikirega yajakira uchunguzi tu family twaremereri paka serikali ekoro uchunguzi nande yakene tumanya kikeito maji asa maletango positive ubani ronde umuture tiweke nyoro yakurukwana satu nechema ya bature twanyo sasa protesi ona mambi otwanyorwe yo mtomate mtomate gasirete asinasirete ya serikali kwaina ngirochia sare ngento nare gusaba ifamily ya bana bamwabose baruri baga serikali yakora uchunguzi kole kumanyang'anyikia nara turabasabe omorembo mpaka kiregento kierire eko akiregento ona kirani asama office Mate ya Rosemara yobwatirani wanu mubasokano umubebwe para Chinsa mochia magonga nigo ekierene kiakogokera magega yokonyora ogusiro gwechindagira nabo iga mabati ayo baranyare kobundira enyomo baranyare komenya okubaniego bari no konyora kwanze gose nigo bari abataka buna polka bokara agotumanya asoro potiro kobwatia ase mora boigo anyora esimi gosobo konyo besimi no mu MC we ward ya Almost Duke Masira. No mubasakano yokorekana Chinsa mechiga cha magonga matuka make aitire asmus watu yigasireta Rosemara okora anyarita kwa gusire simiaye na chingaki mbosakano yigorenge nigaro chikaine gakorera mono igoro yesimiaye na taichanereti enchera aumiete mabwana babona haro chingwa asirire lakini yasaye nanje tena ndi nasabite igoro lekera nasogete korende magega yokoirwa senyagitari na gokonyo muna basamaria baya nigo omusubatu yoiga abete gakonyorekana igakorwa sinka entaka muno familia ninye manyate muna bakorwa sekanyarokia na abantu barense bari kwenyara bense na abana bonsi abana baroro mwana naroro moke ingo ikaga sekanyoreki gakimanyekana tubona kiengoto kona assess location ya bunyaigubwa asitoko umera namune bice nyene yobugima bwobota kubotindi aiga nigo tukomera omwana oyo gendete kubaga gochecha chindumana bwo no muogo ejo chikorekana kitarakonga buya asikirianga na barabo bakuberi enchara konigo bayichanere tasinginale atarayirana nayo bakoja kuana jitinda ya manya na muwa orukirega alinko ya manya ni savari yalenge gokoma muno mu chief kurasoro kongoriga rua West Mugrango location asireta Livingstone wabuka uyoterere ngasa matukama ganigo ya mate yagenda ko bagwetero mechande menene ngagwika ngamba abakonyeta abana bandi batatu abo bono babekira se kizukuru basomerwa mabuka nigo boigo airena gotabana ya mate no yagenda ko bago chandika asa matukama tambe hinto kolenga na mona ere ekoletwa monenchara ogusangi umuntu kali njara gabutwaro buro na mwaro riro muchie kende nkeyo na muri gari nyomba ari ngwaka muri wija ne bibuyi byo kabya majibiro no ankero ko nkeyo no kende nkeyo no ngetanda nkeyo lomba taito abakonyi bakuri nyomba ime wocha nyomba special si yabe no ane chikoni nyomba to kan nake asabana baranyora abana bakorara na bayuri swakorara na ndo nye ko nyare kana banyore no naka ngombe baraba ukama lindo bugima bogendera abana mwana buno yobano leswa utagetiete skuru okaba tali de kende korugoro nera be supported airwa skuru akaya linda cha okonya abayuri baye na bali abande to irete chobanech ungagete ngaborobo nyasaye na betumja
serikali ngo bakonyera yorende nabonda tegoteba mutugaitire mumuro nakalire byakalire lakini atigate yarundo na organize tigo tatia twaru bo na ro ataka atume uchimuina atame esengenje una abantu abukuru mata abanga lakini twari ngabantu nakyo kirire umusamali umuyase Helieta Duke Masira oyoro mwemsibe wadi ya township kunyaraka bagakubatu kobokonyi bwaye gocha senkejega sabatukira mabati wekemerongebere esimeyega yagerete umusubatu yigakorera nigo alireira yo kumugorera nabo igo n'ekibande kibaratu kunyaraka bakolia oyitani kumunyugurire esimeyu nane ko muhandi kibande misibuni agukikona kwebangira chifu mosiko yo bono tari ngato gukikomokonya nanda mana kwireri bageri gukikona kokore gosori so rona monta eti chifu gotebinga bono mu assistant chifu nakwana bono korango okoguru kabisa bakorera mu muloyo otigire bintu ebyo inde no eno kumbokonyi tokurwa na intu na litoko ngango ngogitereka bure yake kurunda mabati nara mabati merongebere togukikona kuchakerenda abantu abanaranga none nyumba mbabwati mogende mu mabundire nigetambukiro ya matega yagokeire nabo igo nabagambi kurasoro konkoriga asebago igo bagende ko bakubulia ya matega ko watesiweli ko nekyo nabarabongomanya bali buna bande na asebago bagende ko bagutambiye okuboko kwe guchasa barayibande na bali no moyo bwanja wesokeli gokonya ya matega wotenena wikirano elio nabarabuo bamenye nomogoko no bero mundu mudo iginko reporteri getasini kya wanchite kya Getembe kurwa igastin semechiga chikanyoroka manyakantemna kiengoto kona ime yebunga ya West Mugrange County ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Ojumbe we bunge ya West Mugrange County ya Nyamira omoske Steve Mogaka nigo aruro kubolia kuchasa abaibuli kogendera kubwatirana naborokia unenchira ya moyo gosira chisemi okwana korwa eskuri y'abanyaruka ya Sironka Mogaka nigo atebet semi na chichira konye abana wekeria chindoto cyabo naboyo kubakonya ase amagima ankyo una Daniel ntiri akatomanya asa robotiro kubwatia Omoske Steve Mogaka umubunge webunge ya West Mugirango imiye kaunti ya Nyamira okire enchira chiskuru chensemiyo chigenderete gukolia na monasa masomo igitambukiro ateba geikirana gwetera haso kubwatirana na bwatani ao igatiabo abarai na bwatani bechisemi. The results we posted last year, West Mugirango constituency emerged top in this county. We were number 1. Hebu wapigie makofi hata kama kanisa tupo. And I said this year we are going to compete at nationals, not at county, because tumepita regional, sasa tunaenda national. Ukwana umugasolero ase skuru ye secondary ya Waisike ya Sironga. Mugaka nigalira gocha kugendera numukyoyo. Asogosira masomo ebyegwa na maganiande asichisukuru. I join others in congratulating you for the accolades that have been put on your shoulders and assure you as Member of Parliament of the constituency where Sironga stands, I will work with you, with your teachers, with your PTA and with your girls to make sure that Sironga girls will not miss a dance and song whenever examination results are posted in the Republic of Kenya. Asense mwende abayibuli nigo bayenekeligwa obolindi boisaine asaborokiwa babo chinga kibagenderete na masomo asichinsemo ao ime ye county ya Nyamira no county commissioner wensemeyo Numusubati Jane Nyanumba umworokio munene weskuru yo okwanero bolemi bwae asaborokigwa Nayale tayari kubwatirana na bubwatani bande aso gukora erangwe y'ikisemi. For us, we promise that we'll give you enough security on behalf of the county team and the security operators within the county that will enable you to do the things. We have tested them. True to the word, they have proven to us that come the end of the year, they will give us a result. My prayer to you today and to God in heaven, Lord, grant us peace in our hearts, strengthen us in our minds, and give us
an encouraging spirit. Help us to pass and shine. Not only do we need to succeed, but we want to come out as people who have purpose in the community, to give service to the community and to be great citizens of this country. Kurega se kaunti ya Nyamira ilitere ngoro kwa Daniel. Ekero aboro kiwa bachakire gose gufunga ceskuru na gocha Chinsa bo ase omutumuko bwo gukora etamu ya kabere nigo basemiwe kwerita nabo yagwetanga nitsabu chimbe nebintu biri birabaserere amagima abo anene mono ebirerere barabokonyora amalita mapema wesonania no botumiki obobe bwa yogo tinda nonya nigo aseba kwaneire omorobero OCBC asaba abayiboli baruro kubolwa kubotirana naboro kyo nabo kogendera kugacha chire koli cyabana babo unenchire yamo yo kubarenda nabo yo kumanyika ati yabaro kiwa bali abo morobero OCBC emirobero semeremo barache gosomera chinga barache goso senior secondary school bunafatuga digisemba gutumanya sorobo turuko bwatya Chinga ki ekyaborokiwa bangeire kwerana ase chinga cyabo ase ngenjo y'omutimuko bwetamu ya kabere nigo umwarimu omonene bw'esukuru ya secondary ya St. Don Bosco Nyabyose Andrew Nyamari abakureire abayibori naboigo abana kubare ase chinga cyabo berende kurwasibiria birabasaririe amagima abo abana baramuna konyora barase school baraso burende bwito n'abarimu abutubwate obosemya n'obumanyi bw'okulinda abana lakini bono kwenda bari nkasa bayibuli barale basoro abana muno mukwenda nka muba abana bayibuli musika bayibuli baino na kegima mutiga gosoma kigasi mwa ukuru cy'isukuru mo kore na mowe banyasaye mwagende kanisa na mono muno abana bayiseke babwate obokumu ekogera kinga kieki babwate umuso gucyasa bamuraba muna banyare kwepuka mbanyora amalito abasereri amasoma asetamu eyeiga ya kabere aborokiwa bali abagosoma se junior school nigo banyora ribaga ryogochora amasomo ayo baganete na kubwatekana na yanigo mwarimu omonene w'esukuru ya St. George's Nyamira Christabel Kwamboka atebire nigo bari kurigereria emeremo eria omworokiwa agokoria buya bamanyakurwa obosemya pathway ki agochora asa masomo aye a senior school Wachakira umwaka ugocha. Tuna pathway tatu, tuko na STEM, tuko na social sciences, tuko na arts and sports. Hapa kwa STEM ndio tunatoa madaktari, ndio tunatoa engineers. Social sciences tunatoa lawyers, tunatoa surveyors. Kwa arts and sports tunatoa gymnastics. Hata pia walimu pia wako kwa hizi groups zote. Aiga bakwaneire amakungu baitira ekero aborokiwa bachora emirimo yo baganetie. Wanafunzi atasema mimi nataka kukua daktari. Mzazi anamwambia bana nataka kuwa mwalimu. Hapo sasa ndio ilikuwa inakuwa changamoto, tunawapea wakati, wanaenda wanaongea na wanafunzi wake. Pia sisi tunaingilia kati tunaambia mzazi tafadhali tunaona mwanafunzi wako, mtoto wako ako best hapa na interest yake iko hapa. Let us work with the learner's ability. Majority of these parents walikubali na sisi ni wachache tu hawakukubali, but later after kuwaongelesha tena kwenda ndani walikubali, wakasema wacha wanafunzi wafanye vile choice yao ipo. Ensemo yende abayibori baria abana babo barenze yo muroberio OCBC basabirwe bayenekebuna nkoga cyabare buya kirekodi cyabana babo buna abana babo bagokorya asamatemu anene aria ye grade kya gatatu kya gatano narimo naboigo kiria gya kyanda buna enjira eyemo yogojora kipathway kiria umwana arasomere buna akwerera Stanislaus Misati twarutumye tata ase kuruse kyatuwa kirekodi cyabo kurukire tirimu nabacha bale gukora gonto wabata analysis kumanyana na kyabana bao baito bakora tukuruse uchigoro kyatwanya analysis na bomba mayete na kirwa bakora ta test go to abani mo karasa na bana ba select ya mirimo kwa chokora senior school
after which tukarangiria abaibuli babo nabo bagacha kero omwana wikaransa no mwibuli oya twamwaya analysis yaye nari gukora from grade 3 gutiri class POCP subject ya mbaya ari gukora buya cyatoka nancho cyacho bajutumia as a senior school. Hingo reporter Getembe kurwase county ya Nyamira Injefatigad Kisemba. Abarisi akorwa ekanisa ya Nyabigenes Diego toka ebungi ya kitutu chache South County ya Kisii nigo baganiria Bible gosegeta abana babo kogenda chikanisa bunenchire ya moyo konyora maigeri arabakonye gokina kimuika nabo ko bakonya amagima amambia gose angyo ase boyego botumiki oboywa maleo yogotindia bwagikiriwe anana mono obo bwasariri amagima yabasaye na Gabriel Nyakumunda gotumanya sorobotiro kubwatya. Abarisia kurwanse kanisa ya Adventista Kenya bigena yegotoka sebunga ya kitutu cha South County ya Kisii nigo baganiriya Bible gosegeta abana babo kugenda chikanisa nigo baganiriya abana kugenda chikanisa bunenchire ya moyoka yeko ikinya na gonyora amagima ale mutwe amaya Bible naende muna abarandia naende muna abarisha go twakurira Bible nga tosegeta abana baitu bayichashe kanisa egera banyora maigiri amaya kurasa barisi naba amona abandi baitu egera batigana ne emunse mibeyese amatu kamambya obora kanisa jito amone sionsi etegemera basaya baitu Baigoni go bagania abasahe gotiga gotumeka amurego yogotindia ayoranyare gosiria amagimabo abasahe nakobakurira batame korwase ibinyungwa bigotindia ebyo bikoreta ama akwa mange guna marweire nonye ne chisegi naende areta nonye no guturwa na semechi inyugwe muna chi echanga nyasole marionga muna kuberi na yanda manga gusalie mebere afya ya omonto igabasaya baito na botoko bakurera banyarko bagutama kurwase umuchando yo cheira sense egera batamero monene bacha se kanisa begere egera basaye bagoseme askinge chiankyo tianya saye akonya abasaye baito ase robango rwetu ragusi nonya nase Kenya ito ya tebaganiriya abasaye gokora umukia ase amasomo abo basaye baito nitangani bache kanisa basome ase school bakora umukia ne kanisa nko begeri tore gotama kurwase binyuko bigotindia une change ebusa chinyasore chisigara bigie bigosanya egere abana aba bakine bamanya saye baba bo guseseni bwase kenyoro kingo reporteri Getembe bwantetekana gikomike Getembe kurwase bunge kitutu chache South County ya Kisii nchenguruko yakondi Gabriel. Muwaziri mukuru w'uburendi w'eme Dr. Fred Okengo Matiang'i nigo aburira bakenya anene mono bali bamenyete Chinsa cha maiko gosinsi America tibasiria obosembere imeyensi ya Kenya. Matiang'i nigo ariko yakwana yega chingaki aumira n'abakenya abo bamenyete ense ya America. Free education and 1 million kids came to school. By the time President Uhuru Kenyatta was coming into office, Kibaki's children were now going into secondary schools. Uhuru started the 100% transition program, building classrooms to ensure that all those kids go into secondary school and so on. And then we worked with provincial administration to ensure that children were brought to school. We fought early marriages and so on and so forth, the circumcision of girls, FGM in particular places like Narok, Samburu and so on. You know, George Natembea, that is what he did as regional commissioner and Rift Valley and county commissioner in Narok. Now, I was so horrified when I saw what I saw yesterday, which you also. So you people are educated. President Kibaki used to say, "Ninyi mnajua na mnataka kuambiwe." You know, you can see and you know what we need to do. And I believe what my brother is telling you is exactly what I will tell you. So let us stay together, and by the grace of God, we'll cross the bridge. Don't give up hope in your country. The challenges we face right now are momentary. We will overcome them. We are a resilient country. We are the long distance running country. We always will rise. The challenge in life is not falling, but rising up every time we fall. We will rise up and go forward and do well for our country by the grace of God, and may God bless you. Thank you.
Mwancho murigereria na radio koro Ekeonga obotuko boiga Chinsa Inye chengoro wa Catherine Nyaboga makiwurs studio akabona rakwaneke buna TV chana marigi wekira chira senchira yobekano twakuganira obotuko buyana boigo boligererio boro byasembero bya Getembe TV era chikobwatya na boigo to koiraneria mbuya ase okogendera gochora Getembe TV go chengera na boigo gosoncha emerobero yonsi wekira na boigo amangana me atomera neritskore Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imeyumu chuligo musongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase Chinsa mobuna corporate events Chiroadshow Chinyange amatanga Chianniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanye muna mangana watika kira chingake
ase channel ya YouTube ya Getembe TV. Nigo tugukora live streaming ya mang'ana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV.